Агууехэ Илалтын 75 жэлэй ойн баяраар дашарамдуулан, дайнай ветерануудые, эхэ оронойнгоо түлөө ами наһаяа үгэһэн сэрэгшэдэй мүнхэ дурасхаалда, мүн баһа тэсэнгэй зоригоороо бэрхэшээлнүүдые дабаһан, ехэ илалта шэрэлсэһэн эхэнэрнүүдые, хүүгэд хүгшэдые бүхы буряад арадаа үргэн сээжынгээ оёорһоо, үнэн зүрхэнһөө амаршалаад, элирэг хүргэе. Хэтын һайхан ажабайдалтай, хүхюун омог дорюунууд, хүнэй сэбэр сэдьхэлтэй Хубита голой одондол яларжа, тоонто нютагаа суурхуулжа, түрэл зондоо баяр асаржа, түби дэлхэйн тэнгэртэ түбхинэн жаргажа һуухатнай болтогой. Гэрэйтнай сонхоор жаргалай наран бадаржа, үүдээшье золой баяр орожо, гуламтынтнай богоһые үри хүүгэд хүлеэжэ, амгалан тайбан, дайсанай хорые үзэнгүй, дайн дарар мэдэнгүй ажаһуухатнай болтогой. Арсалан Жамбалов. Арад бүгэдын хүлеэһэн амгалан үдэрнүүд ерээ һэн. Иигэжэ аюул сараһан илалта манда мүнөө хүрөө һэн. Хүлеэхэб шамайгаа гэжэ хүүхэнээр хэлэхэдэнь хэлэлээ. Инаг хоёрой тэбэрилдээн илаад ерэгшэ жаргал һэн. Үлмэр залуухан нүхэдэй бүн бодолой найдал һэн. Орденуудаа илагшад зөөгты, огсом халуунаар тиигэжэ, олондо хандан хэлэгдэһэн орто уряагай үгэнүүд. Орон доторнай тиихэдэ омог дорюунаар зэбэрлээ. Үеын үедэ баларшагүй үнэн тэмсэлэй илалта. Дайнай газарһаа бусаагүй дайшалхы хүбүүдтэ алдар соло.